Kapin 30,000 pesos nga balor kang kwarta ang gintakaw sa darwa ka food kiosk kang Sabado de Gloria, Abril 4, 2026 kang kasanagun sa San Jose de Buenavista, Antique. Sa media interview kay Police Major Jeremy Ian Magbanua, Acting Chief of Police kang San Jose Municipal Police Station, ana ginpahayag nga ginabanta alas 8 run kang aga, sanda nakabaton kang report kag ang mga biktima kadya amo ang nagabaligya kang shake kag bibingka sa plaza. Well, for this weeks, no, for this week and for the previous week, may record kita nga two separate theft incident. However, this was, ano, ang aton nga suspect kadya is same personality lang. Different day kag different nga mga stalls o mga kiosk naton dyan sa, ano, sa may plaza. So, ang sara nga incident was, ang biktima naton isang ka shake vendor dyan sa may plaza man, sa may Barangay 7. And the second incident, ang isa ka biktima ay ang naman mga sa bibingka bala, nga mga vendors man. And upon knowing, nag-conduct kita investigation. And anyway, arrested man ang, ano, ang sara sa mga suspect, no, which is a minor. Then upon series of investigation and monitoring, we found out na ang minor gali ginagamit kang sangka legal age nga personality, amo dya si alias Colin. So immediately nagkasa kita kang hot pursuit operation to look kung, or to trace kung diin dya ang whereabouts ni alias Colin nga dya, ang subject naton for this theft incident. Then at around, I think, mga 9 or 10 AM, mga around 10 AM na to, na-locate naton kung diin tana, immediately dineclare naton ang arrest by pinpointing sang, ano, sang minor suspect nga dya nga imaw na, nga amo dya si alias Colin nga imaw na. Na-recover sa paghinakap kang suspect ang cellphone, samtang 70% naman kang kwarta nga gintakaw ang nabalik. Dugang pa ni Police Major Magbanua nga may mga una run nga record ang suspect, may kang tanan man sa pagpanakaw. Sa tulad, rugyan sa kustodiya kang San Jose MPS ang suspect, samtang gin-turnover naman ang menor de edad sa MSWDO para sa nagakaigo nga disposisyon. Padayon naman ang kapulisan sa pagmonitor sa kon sin-o pa ang nagagamit kang mga menor de edad para magbuhat kang mga iligal nga aktibidad. Para sa K5 Digital News, ka K5 Family Palanog. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique, ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM.